Ажәларқәа зегьы ирымоуп ркультура иахәҭақәоу, рдоуҳатә беиарақәа ируаку рхатәы музыкатә ҟазара. Ҳара аԥсуаа ҳҿы жәлар рмузыкатә ҟазара ашьаҭақәа акыр хара ицоит, ижәытәӡатәиуп. Уаҟа еиларсуп еиуеиԥшым аамҭақәа ирхылҵыз аҿыгҳарақәа. Аҟазацәа урҭ ма иашәаны ирҳәон, мамзаргьы арҳәагатә инструментқәа рҿы иадырҳәон. Уи аҩыза атрадициа иахьала уиаҟара ахархәара амамзаргьы, иҟоуп изырҿио, аԥсы ҭазҵо, хаҭала жәлар рмузыкатә ҟазара амаҵ азызуа. Урҭ дыруаӡәкын Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Оҭар Хәынҵариа. Ирацәоуп иара ибзоурала иҿыцны ахархәара зауз жәлар рмузыкатә арҳәагақәа. Иара ибзоуроуп уҳәар алшоит абыкь инструмент ҳасабла ҿыц ахархәара ахьаиоуз. Оҭар хәҭакыс иман жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аҳәынҭқарратә оркестр аиҿкаара. Уи иара иԥсы шҭаз изалыршамхеит, аха идунеи аниԥсах ашьҭахь Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа анапхгаҩы Сира Аҩӡԥҳаи илывагылази рыбзоурала еиҿкаахеит уи аоркестр. Аоркестр анапхгара аиҭоит адирижиор Денис Арухаа. Ари аҳәынҭқарратә оркестр аиҿкаара ус машәыршәа иҟалаз усӡам. Азҿлымҳара ду азҭоз аинструментқәеи жәлар рмелодиақәеи рырҿиара знапы алакыз зегьы еицырдыруа жәлар рартист, акомпозитор Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа гәҭакыс есымша иман абри аҩыза аоркестр аиҿкаара, аха нас аамҭа ус иҟалеит, дахьымӡеит. Убри аамышьҭахь иазгәасымҭар алшом Аҩӡԥҳа Сира Михаил-иԥҳа абри Оҭар дызхьымӡаз игәҭакы налыгӡап ҳәа шьақәлырӷәӷәеит, ишыжәбо еиԥш, иахьа шьақәырӷәӷәоуп, ихьӡ, Оҭар Гьаргь-иԥа ихьӡ ахҵаны, жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу оркестр ҳәынҭқарратәхеит. Денис Арухаа Краснодартәи акультуреи аҟазареи рҳәынҭқарратә университет адирижиор изанааҭ ала далгеит. Хәаԥ еиҿкааны иман ахәыҷтәы оркестр «Аҿырпын». Аҟәаҟа даниас, араҟа Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху оркестр аиҿкаара даналага, иаанижьыр акәхеит уи аоркестр, аха уаҟа еиҵаиааӡаз аҿар рацәаҩны иааиԥхьеит ара еиҿыркааз оркестр ашҟа. Иуҳәар алшоит урҭ оркестр гәыцәс иамоуп ҳәа. Денис иоуп дышхәыҷыз амузыкеи жәлар рарҳәагатә маҭәахәқәеи ргәыбылра изыркыз аоркестр аҿы аҿырпын азырҳәо Инар Ҳашыг. Инар иара имузыкатә арҳәага хада аҿырпын анаҩсгьы егьырҭ аинструментқәагьы аирҳәоит. Еиҳарак иара изааигәоуп абыкь. Абри абыкь аԥсуаа ринструментқәа зегь реиҳа ижәытәнаӡатәиу инструментуп. Ари аинструмент иара абри ҳоркестр аҿы ада ус џьаргьы иуԥыхьашәаӡом. Ари иара нас ихҭыс Нарҭаа анкьа, Нарҭаа репос аҿы зегь реиҵбыз Нарҭ Сасрыҟәа ҳәа иҟаз ирҳәон, дыргас ирыман, рҽалеидыркылон. Абыкь аҿы ус амелодиақәа узырҳәаӡом, нас еиҵыху анотақәа убарҭ роуп. Ус унадгыланы амелодиақәа урҳәаратәгьы иҟаӡам. Бжьагарагьы цәгьоуп, ус бжьгьы узыргаӡом. Ԥсыԥ узхароуп. Хәаԥ еиҿкааз ахәыҷтәы оркестр «Аҿырпын» аҿы Денис иҵаҩы Ричард Ҳашыг адаул аирҳәон, аха аҳәынҭқарратә оркестр ахь даниас, уаҟа ачамгәыр аирҳәо далагеит. Абас ган рацәала рҟазара ҭбаауп ишхәыҷыз жәлар рмузыка абзиабара зкыз аҿар ари аоркестр иалоу. Сара раԥхьаӡа акәны Хәаԥ ашкол сҭан. Убра Денис Уасил-иԥа абарабан сирҵоит, аоркестр аҿы еиҿкааны иҳамаз «Аҿырпын», убра салахәын, абарабан асырҳәон. Уи аамышьҭахь ашкол салгоит, схазын избоит, иацысҵап ҳәа сус, сҭалоит аучилишьче. Училишьчегьы салгоит, арагьы аус зуеит, ахәыҷқәа барабан ашьҭарҵоит, анаҩс сара иацысҵеит. Араҟа ари аоркестр аҿы Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху араҟа салахәуп, ачамгәыр асырҳәоит. Уи амҩала схазыр, уи амҩала сцалоит, изласылшо ала. Рызегьы рхатә ҷыдарақәа рымоуп, рызегьы рыбжьы агашьа хазуп, рызегьы стройқәа ишырҳәо анотақәа, урҭ рызегьы хазуп, рызегьы нас рҳәынҭқарра национальность злаҟало рыбжьқәа рымоуп. Аха зегьы иреиӷьуп аҿырпын абжьы, аԥсуа инструмент. Нас абыкь, асфиреи, аҿырпын, нас армян жәлар ринструмент адудук ахьӡуп. Убригьы абжьумакгьы ӡӡом салагеижьҭеи. Убригьы сырҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит саԥхьаҟа. Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә оркестр аҿы иадырҳәо амелодиақәа реиҳарак иара акомпозитор аус здиулаз роуп, аха азҟазара ҳәаақәа ҭбаау Денис Арухаа иаргьы амелодиақәа аус рыдиулоит, иадырҳәо аинструментқәа ирнаало апартиақәа еиқәиршәоит. Уи имариам усуп, аха знык ианеиқәыршәалак, арҳәара ианалаго, уаҟа ауаҩы уиаҟара даруадаҩуам, иҳәоит иара. Арепертуар аҿы хәыҷыкгьы проблемас иҟоу уиоуп, иахьа акомпозиторцәа иҟоу маҷуп, аиашазы имаҷуп. Уи аганахьала аус зуа аӡәык-ҩыџьак роуп акәымзар, иҳамаӡам. Ус излаҳалшо ҳарҭгьы нас акык-ҩбак ҟаҳҵоит, аранжировка ҳасабала, иаҳа даҽакала ҳазнеиуеит, нас иахьатәи амш иаццаратәы абас ҳазхәыцны иаҳҵоит. Оҭар Гьаргь-иԥа аус здиулаз шьагәыҭс иааныжьны иаанҳажьуеит уи, хымԥада, избанзар, иашәақәа иаԥиҵоз, иаранжировкақәа иҟаиҵоз ажәлар рҿы ирылаҵәаны иҟоуп, зегьы ирдыруеит, зегьы ибзианы ирыдыркылоит, убри аҟнытә иаанҳажьуеит шьагәыҭс, нас ҳа ҳтәқәа алаҳҵоит, Нхыҵ Кавказ иҟоу ртәы алаҳҵоит, иҳарбеиоит ҳапрограмма излаҳалшо. Аранжировка ҳасабала, уи нас сара сгәаанагара уиоуп, сара раԥхьатәи сшьаҿақәа ҟасҵоит ауп, ус умак сызҿлымҳаӡам. Инструментовка ҳасабалоуп еиҳараӡак ишыҟасҵо. Аранжировка уи аус дууп, уи иҟаиҵароуп уи аганахьала аҵара иалгаз ауаҩԥсы, еиҳараӡак акомпозиторцәа роуп. Хатәы композициа ҳасабала сҩызеи сареи иаԥаҳҵаз шәак ыҟоуп. Даур Аргәын, агармонист иҩтәыз. Ари аоркестр еиҳарак излашьақәгылоу аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагатә маҭәахәқәа рыла ауп. Ирзыҟазҵо Денис иаб Уасил Арухаа иоуп. Иара убас ара иҟоуп ҿыц иаларгалаз аинструментқәагьы. Иаҳҳәозар, абас чамгәыр, абас ԥхьарца уҳәа реиԥш иҟақәоу. Иеиԥшым абжьқәа зхылҵуа арҳәагақәа реинраалара, рыбжьы ауаҩы даршанхартә аиқәыршәара иазкуп аоркестр анапхгаҩы Денис Арухаа иԥсҭазаара аҳәар алшоит. Убас хәцарак рыла дазнеиуеит иара иус. Аинструментқәа нас иахьа уажәраанӡа иааиз, иаҳзааз, уажәраанӡа имырӡӡакәа иҳамоу аинструментқәа хкыла рызегь. Уа иҟоуп аԥхьарца, аҿырпын, ахыма, аҩыма, аинҟьагақәа еиуеиԥшым, амырзаҟан, егьи убас егьырҭгьы. Нас рацәак зӡом, ҿыцны иалазгылт инструмент, хьӡыс иаҳҭт аԥхьарца ду. Уи нас асимфонический оркестр иадкыланы иҿырԥшны иугозар, авиолончель иахылҵуа абжьы ахылҵуа. Уи абжьы, хымԥада, аоркестр аҿы иаҭахуп. Насгьы макьана ицәырҳгахьоу рызегь, зегь цәырҳамгаӡацт, иҟоуп инструментқәа ҳаԥхьаҟа иҵегьы ицәырҳгараны иҟоу. Уи уа абыкь аус адулара ҳаҿуп уажәы, бжьык акәымкәа, џьара мелодиак аҳәаратәы, егьиратә абас ишьақәаргылоит ҳаҿуп. Иалазгылт абри аоркестр аҿы естрадатә инструментқәак, уахьынтә иҟоуп абарабанқәа, исинтезатор ҳәа зырҳәо. Уи сгәаанагара аԥсуа мелодиа ԥхасҭанатәуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Изалаҳгалазгьы убри ауп. Абри ҳмузыка иаҳарҳәо иахьатәи аамҭа иақәнагаратәы еиԥш, убас ҳазхәыцуан. Зегь ахалаго умацара утәаны апартиақәа ануҩуоуп. Убасҟаноуп хәыҷык ауадаҩрақәа ахьцәырҵуа, избанзар иаҳа еиӷьны абыжьқәа, иаҳа еинаало ҳәа уазхәыцуа, иаҳа еиццап ҳәа угәы иаанаго, убра ицәгьоуп. Нас ара шьҭа инрыдызгыло уа еиқәыршәара уамак ицәгьаӡам, уи анцәа иџьшьаны, дара амузыкантцәа рыҩаӡара шьҭа имаҷӡам, нотала акәзаргьы ирдыруеит, иаргьы лымҳала акәзаргьы бзианы ирыдыркылоит. Ажәытәи аҿатәи еиԥшьны иахьатәи аамҭа ианаало азыӡырҩцәа ргәаҟынӡа инеиуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа бжьы хаала идырцәажәоит аоркестр иалоу аҿар. Дара уанрыхәаԥшуа агәра удыргоит жәлар рмузыкеи урҭ рарҳәагақәеи аринахысгьы анҵыра рацәеи ақәҿиарақәеи шрымазаауа. Сара ԥшьбатәи акласс аҿы стәан аԥхьарҳәара саналагоз, уигьы изыбзоуроу асырҵаҩы Денис Уасил-иԥа Рухаа иоуп раԥхьаӡа инеиҿикааз, ҳқыҭаҿы Хәаԥ аныҟәара салагеит, искызгьы аԥхьарцоуп. Ашкол салган аҵараиурҭа санҭала зегьы рҿы сыхәмаруеит, аха згәыбылра зду еиҳа аԥхьарцоуп. Анотақәа рылагьы сырҳәоит, егьыс ашәақәа иҟақәоугьы исгәаԥхо, на слух ҳәа сыхәмаруеит. Асценаҿы уанықәгыло умшәаратәы иудыруазароуп иуарҳәо, уцәахҟьаргьы ма уҽақәыршәаратәы иҟоуҵароуп. Уа хҟьашьа амаӡам, ибзианы иудыруазароуп. Ахԥатәи акурс аҿы стәоуп, уажәшьҭа салгоит сынтәа, иацысҵоит Нхыҵ Кавказ, Нальчик. Са сыхәҷы аахыс агәыбылра сымоуп аԥсуа жәлартә амузыка рҳәагатә инструментқәа рахь. Ари аҵараиурҭа сҭалт. Оҭар Георги-иԥа ҳазыҟаиҵон, ара аоркестр салахәын. Саналга, ари аоркестр ишьақәгылаз аҳәынҭқарратә аҿы аус зуеит. Сара иасырҳәоит аԥхьарца. Егьырҭ аинструментқәагьы сырҳәоит, зегьы рҿы сыхәмаруеит, но абра аоркестр аҿы аԥхьарца скуп. Саб даныхәыҷыз амырзакан аҿы дыхәмаруан, сыздырам, еснагь исҭахын ахәмарра, ианеилыскаа абри аҵараиурҭа ыҟоуп ҳәа, сгәы иахәоит даараӡа иахьыҟоу, сааит абрахь сҭалт. Денис Арухаа напхгара зиҭо жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр иалоу аҿар рызегьы иадырҳәоит хԥа-ԥшьба инструмент. Дара уи ҟазара дула иазнеиуеит, ибзианы еилыркаауеит изҿу русгьы. Аҽазыҟаҵара аамҭа рацәаны иагоит. Иазгәаҭатәуп ишрымам аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ. Макьаназы акультура аҵараиурҭаҿоуп рҽахьазыҟарҵо. Уаҟа дара рыдагьы ирацәаҩны рҽазыҟарҵоит, убри аҟынтә аамҭа аԥшаара мариамзаргьы рҽазыршәоит иааиԥмырҟьаӡакәа аусура. Мчыбжьык ахь хынтә ҳҽазыҟаҳҵоит, уигьы зыхҟьо убри ауп, аҭыԥ ҳамаӡам ҳҽазыҟаҳҵо. Абра нас Сира Михаил-иԥҳа иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, иара ҳазегьы илаҳҳәоит, аҭыԥ абас иалхны ихҳалҭаз, уигьы урокқәак бжьажьны, егьины ауп изҳалҭаз. Нас ҳаԥхьаҟа ҳгәыӷуеит, ҳарҭ ҳаҟазара ахақәнагаҵәҟьо ҳҟалап ҳәа. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы Ражден Гәынба ихьӡ зху аҿы. Аоркестр убас иҟоуп, аизыӡырҩра аныҟамла, уи нас иара аоркестр аҿы амацара акәӡам са сгәы изаанаго, аизыӡырҩра аныҟамла, аусгьы алҵӡом. Избанзар, ҳазегь аиццәажәара ҳалагар, ҳҽеиҽҳкылнагаӡом. Убри азы, излаҳалшо ала, аԥсуа хәыҷык цәажәарақәагьы бзиа ҳбоит, аха нас зегь акоуп, акаҿы ҳааиуеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп дара аоркестр иалоу амузыкантцәа рзы, сыхрычҳауа. Амузыка арҳәагатә инструментқәа ажәлар рыҩныҵҟа еснагь ахархәара бзиа рыман. Иуҳәар алшоит, ҩнаҭацыԥхьаӡа иазырҳәоз ыҟан ҳәа, аха уи акыр аҽаԥсахит. Иахьала аинструментқәа азырҳәо рацәаҩымзаргьы, имаҷҩӡам урҭ ирызҿлымҳау, арҳәашьа здыруазарц зҭаху аҿар. Ари аҳәынҭқарратә оркестр анапхгаҩгьы, иара иалоугьы хықәкыс ирымоу, урҭ аинструментқәа иҵегь еиҳаны ахархәара рыманы, ажәлар ирылаҵәаны иҟаларц ауп. Иахьа Аԥсназы ари сара сгәаанагара ус иҟоуп, ҳаԥсуа культура азы, Аԥсназы даара акрызҵазкуа усуп. Избанзар, милаҭс зхы-зҿы аазырԥшуа, здоуҳатә культура змам уаҩ дааӡам, убри аазырԥшуа ансамбльгьы ыҟазароуп, оркестргьы ыҟазароуп, ашәаҳәаҩцәагьы ыҟазароуп, ҳхатәы гимн аныҟала, ҳхатәы символика аныҟала, изырҳәогьы ҟалароуп, сгәы иаанагоит. Хықәкыс иҳамоу убри ауп, ҳарҭ ҳаналагозгьы хықәкыс иҟаз акакәын. Ҳаԥсуа инструментқәа рмырӡра, реиҭашьақәыргылара, рырҿыцра, ҿыцны рыбжьы гаратәы акамыжьра. Убри ауп хықәкыс иҟоу иахьатәи аамҭазы. Изылшо ҳазегь ҳааидгыланы аус еицаҳуар, убри аус маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәлар ирыларҵәатәуп абри, идырбатәуп, идырҳатәуп, ирбароуп, гәыблыра ркыроуп, дыхәҷума, ддуума, зегьы ргәы иаҵанакратәы иҟаҵатәуп абри. Нас, иаҳҳәап, ахәҷы концерт аҿы иибама, ателевизор аҿы иибама, амни сҭахуп ҳәа игәы ицҳәароуп, аҵара дҭалароуп, ииҵароуп, убасҟаноуп апроблемагьы даҽа ганахьала ҳахәаԥшуа ҳаналаго. Жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыла ишьақәгылоу ари аҳәынҭқарратә оркестр еиҿкаауижьҭеи рацәак шымҵуагьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны изыхьӡаз, аус здырулаз маҷӡам. Ихаҭәаау апрограмма ахәаԥшцәа ирызнаргартә ишьақәдыргылеит. Ари аамҭа иара убас дара иднарбеит уадаҩрақәас ирыԥгылар алшогьы. Еиҿаҳкижьҭеи уамак ҵӡом, шықәсыки бжаки инреиҳазар ҟалап, аха абри аҩнуҵҟа, шықәсыки аҩнуҵҟа иҳалшаз маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит, аус здаҳулаз рацәоуп. Иара убри ашықәсгьы иаҳнарбеит апроблемақәас иамоу, иара иахьагьы уажәраанӡагьы иӡбам апроблемақәа рацәаны иҳамоуп. Аха нас излауала, иҳалшо ала ҳаҿуп, икаҳажьп ҳәагьы сгәы иаанагом. Еиҳарас апроблемас иҟоу уиоуп, ну, раԥхьа инаргыланы акадр ҳасабала ҳмаҷуп. Аҵараиурҭагьы ыҟоуп, егьиуп, аха зегь акоуп. Нас уажәшьҭа хәыҷык аҽаԥсахп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар астудент даналгалак аамышьҭахь царҭа имаӡамызт. Ансамбльқәа, акәашаратә ансамбльқәа шьақәгылоуп, ихиоуп амузыкантцәа рыла. Егьыс иалгоу аҵараиурҭа царҭа имаӡамызт. Уажәы Анцәа иџьшьаны дыхцогьы ыҟоуп, иҵара иациҵаратәы иҟоуп, иаусиуратәы иҟоуп. Иҩбахаз апроблема, нас, уи ара мацара иҟаӡам апроблема, алафахәы. Проблема, аштат маҷуп иҳамоу, ари ижәбо уажәы 10-ҩык роуп иадкыланы иҳамоу, оркестр анахьӡха 20-ҩык иреиҳазароуп. Жәлар рмузыка амелодиақәа ирылыҩны аамҭақәа реигәныҩра азыӡырҩцәа ҳхынӡа иааӡоит. Урҭ ашьҭыбжьқәа жәлар ринструментқәа ианырҿыҩуа еиҳагьы игәаҵарҳагахоит, игәышьҭыхгахоит. Аамҭа иалыҩны азыӡырҩ игәы арахәыцқәа аԥсуа мелодиақәа ахьысыртә иҟазҵо, ас еиԥш иҟоу оркестрқәа, ансамбльқәа, ашәаҳәаратә гәыԥқәа шаҟа ирацәахо аҟара дара ирыбзоураны еиқәхоит, иҿиоит, ақәҿиара бзиақәагьы аиуеит жәлар рҟазара.